mängu parimaks valitud Taija Tõniste. Tere, palju õnne. Tervist. Sinu. Suur tänus. No päris viimase hetkel nüüd ikkagi see viigivärav tuli, aga üldiselt ju saab mänguga rahule jääda. Ja kindlasti suures plaanis saab mängule rahule jääda ja esiteks tahan öelda, see läheb kindlasti tervele meeskonnale. Siit mängust ma arvan ei olnud lihtne valida ühte parimat, terve meeskond oli väga tubli. Aga ja suures plaanis kindlasti jääme mänguga rahule, suutsime tekitada väga palju häid võimalusi, aga kahjuks ei suutnud realiseerida 2-0 väravat, mis oleks natukene pinged maha tõmmand ja üldjuhul 1-0 on selline rabe seis ja Kaljul oli kõva surve peal ja suutis ühe ära lüüa ja lõpus isegi võiks öelda, et vedased suutsime selle viigigi võtta. Ja aga aitäh veel kord ja palju õnne. Aitäh.